Iya, Jack. Cia. Cia, Jack. Terus. Cia, terus, Jack. Ayo. Iya. Terus, terus, terus tadi. Oke. Oh, iya. Terus sadiki. Ah, ya, stop, stop, stop. Boleh jo, jangan jauh-jauh. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Nah, selamat pagi, Dora. Selamat pagi samua. Iya. Selamat pagi, Utu. Apa kabar ini hari? Ada bae-bae, ada sehat-sehat. Puji Tuhan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sama deng cuaca jo, Dora. So mulai tadi mendung. Iyo. Utu bilang matahari ini stenga rupa malo-malo. Iya, lantaran so mo bulan Desember, sto dia kong malo-malo. Ih, justru tu bulan Desember dia musti cerah. Iya. Nya perlu mo malo kalo so mo bulan Desember. Kadang-kadang so bulan Desember, so banya yang nintau malo. Mo ba apa itu ya, mo bacari ampao. Cari ampao, ya, kasana kamari. Katu Utu, Utu ini. Iya, le. Iyo. Sama deng Utu dulu, kalo ada tamang-tamang wartawan dang. Biar katu so tua bagini, mar mantan wartawan dang dulu. Iyo. Dia so mulai maso tanggal 10, tamang so bilang, "Tu, sewa jo kemari oto. Torang so mo sisir dari Bitung." Jadi so mo singgah-singgah. Jadi kalo Utu bawa sisir kutu, iya. Jadi banyak skali dang tu Utu mo sisir akang. Iyo. Itu no tu dia bilang so nintau malo lengkali. Kadang tu bilang, so banya skali ini, so boleh. Nah, sedangkan apa da bilang kan, berilah secukupnya. Iyo. Jangan terlalu banyak. Jangan talebe. Dari kalo talebe le kok laeng depe carita, Utu, kang. So mo ba talebe-lebe le komang. Talebe-lebe sedang secukupnya jo. Secukupnya jo. Jangan sama deng Utu kalo mo makang to, kalo so talalu kanyang, so nyanda enak. Tu puru, tu so perasaan so nyanda enak. Iyo. Cukup jo sampe di Bukit Berbunga, jang sampe di Gunung Lokon, gunung apa, Gunung Mahawu, Gunung Kalabat. Gunung Kalabat. Utu ja lia ko, apalagi tu kalo ada di orang kaweng atau di acara. Adoh. Orang-orang baambe dang. Oh, so, Utu nda usah, Utu nya usah mo herang tu bagitu. Jadi katu, itu salah satu, bukang tradisi, kang. Apa katu, depe rasa bersyukur. Bersyukur, betul. Bersyukur katu itu, Utu, no. Mar kadang-kadang kalo MC so bilang, "Silakan melayani diri sendiri sesuai dengan kecepatan masing-masing." Baku rebe. Kalo sekarang so mungkin dong ja bilang gini, "Silakan melayani diri sendiri sesuai dengan kesehatan." Kesehatan, iya. Sesuai dengan kesehatan. Dari kalo ada saki-saki apa, Utu, kong Utu talebe, itu le, kiapa kamari dia so maso, "Oh, ada makang ini, makang ini, so talebe." So talebe. So itu kalo MC ko, kalo terakhir jangan dia bilang sesuai kecepatan masing-masing. Sesuai dengan kesehatan. Kesehatan jo. Kalo kecepatan so mo pigi sesuai, dong gas. Bagitu Utu pe giliran, ya, so kosong tu sana. Iyo, mar memang itu betul Dora da bilang. Torang itu apalagi tu makanan. De pagi-pagi ini torang musti secukupnya dengan sesuai torang pe kesehatan, no? Sesuai dengan kesehatan, sesuai dengan torang pe porsi. Porsi. Torang so tau torang pe porsi bagimana, to. Soalnya Utu no kalamaring pi di apa, rumah sakit to, pi kontrol. Iyo. Dokter bilang, "Ah, wa ator di makanan." Nah, bagitu itu ko tu Utu pe maksud. Tu mo bilang ini, ada yang gunung ini, gunung itu, so musti katu torang ator sana bae-bae. Iyo to. Lantaran sekarang, Dora, kalo pi di rumah sakit, so banya skali tu orang saki-saki. Iyo, kang. So menyantau penyakit apa. Mar sekarang Utu so ada tren laeng le kwa ni kuliner-kuliner ini. Nah, dorang pe bajual sekarang karena mungkin orang so banya badiet, Oh, iya. orang so paling banya jaga kesehatan, to, so mo menghindari yang minyak-minyak dan lain sebagainya. Sekarang dorang so kreatif, Utu. Iya, iya. Dong so ja bajual tu rubus-rubus. Kalo ta pe oma bilang dang, itu dorang so jaga bajual itu makanan tetanaman. Oh, mar Utu tau tu tetanaman itu? Hah? Ubi, batata. Iyo. Mar lengkali juga kalau maso-maso di rumah-rumah makang yang sadiki basar dang, dapa tulis kamari rupa bahasa Inggris, apa ini food, food, Utu bilang, "Ah, mo coba dulu ini makanan dulu, ini apa, nyanda mangarti lei depe bahasa, mar tulis jo ke sana satu, food apa-apa sto ini." Keluar kamari kira lei Utu apa? Ubi. Tinutuan. Oh, tinutuan. So ada so tinutuan pe bahasa, iyo, bahasa laeng. Bahasa laeng, aduh, Utu bilang, "Aduh, bukan main ini tinutuan." Mar ya so bagitu, kang. Itu menarik, menarik. Supaya katu menarik. Menarik. Mar, kalau memang ciri khas Manado itu kan tinutuan, sudah jo kok mo roba-roba, Utu. Ah, tinutuan jo. Tinutuan jo, kurang mo taru terserah depe topping apa. Iyo to. Lantaran maso ke sana di rumah makang Korea, aduh, bahasa Korea mar kaluar kamari ubi goreng gitu. Campur keju. Iyo. Mar Utu bilang, ya, nda boleh persalahkan, lantaran itu dorang mo menarik. Daya saing, toh. Daya apa, apalagi Manado ini terkenal dengan depe kuliner. Nah, depe kuliner torang dua so berapa kali ja bilang banyak sekali dong orang jaga buka-buka kuliner. Kurang dorang mo bersaing, dorang pe kreativitas bagaimana mo ciptakan menu baru, mo menarik perhatian. Iyo toh, bagitu le torang mo menarik perhatian pendengar dengan torang mo salam-salam pa dorang. So bacirita. So pe panjang bacirita, so dari pengalaman, so sampe di kuliner, menu-menu ini torang belum kase salam. Belum kase salam katu pa dorang samua. Selamat pagi samua yang ada badengar. Ada badengar radio kacili maupun radio basar. Di rumah sakit, rumah tangganya depe tangga. Iyo. Di rumah kopi, rumah makang, di rumah-rumah tahanan. Samua pokoknya, kang. Samua. Selamat pagi. Yang ada babadengar juga yang ada di oto. Hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Karena orang-orang bilang sekarang, ini so babunyi ber-ber, so Desember, bahati-hati di jalan. Hati-hati, iya. Nyanda mo percaya, mar ada-ada saja. Ada-ada tu kejadian. Kejadian. Berhati-hati tetap, biar jo tapotong 25 ribu, yang penting selamat. Rupa peribahasa dulu, biar terlambat asal selamat. Asal selamat, iyo. Ya, mar, kalau setiap hari tapotong 25 ribu, barasa, Utu. Barasa, no? Iyo. Kali 5 hari, so berapa itu, Utu, toh? So 125. Nah, so barasa skali berarti so musti kase lebe awal depe waktu. Jadi pe maso di Henki, "Selamat pagi, terima kasih. Anda terlambat 2 menit." Iya, toh, 2 menit. So 0,5. Aduh, cuma ja kase ingatkan. Selalu katu, ya, itu torang musti ator waktu itu, apa, Dora. Memang, Utu. Jadi kalau torang pande-pande torang ator waktu. Kalamaring mungkin terlambat 1 menit, hari ini torang musti kase lebe capat datang. Iyo, toh? Torang so baprediksi di jalang, toh. Bagimana depe macet, kalau jam bagini depe macet bagimana, kalau jam bagini, kalau kemarin masih fru komang, enak toh bajalang, nya mo buru-buru, nya mo capat-capat di jalang. Kang, sapa le Utu torang mo salam-salam ini? Selamat pagi yang ada badengar di pasar-pasar. Oh, iyo, Kang. Iyo, bagimana jo depe harga barito? Masih murah. Masih. Ye, mama-mama masih tersenyum, tersenyum. Jang sampe katu dorang pe muka sampe pidis rupa rica. Rica. Rica masih murah, tomat 8 ribu 1 kilo. Nah, pokoknya mudah-mudahan torang baharap samua dekat Nataru ini itu harga rampa-rampa di pasar kan masih stabil, masih terjangkau. Harga-harga sayur-sayur. Iyo, masih bagitu untuk depe harga. Kalau Dora kok, Dora kuasai lantaran dia penjual tinutuan. Hari-hari ka pasar. Hari-hari ka pasar. Depe tinutuan sadap skali. Cuma biking salah, cuma tiap hari Jumat. Cuma tiap hari Jumat. Nyanda apa-apa, yang penting dia pe kualitas, dia pe rasa musti sama terus, Dora. Berarti musti sama dengan depe orang katu, oh ya, iya toh. Depe orang untuk lia-lia banyak dengan berperasaan kok, ngana. Jadi depe rasa, depe ada rasa cinta di situ. Harus. Iyo. Rasa cinta dari kalau torang mo masa le asal-asal, depe rasa le Utu asal-asal. Biar Utu so pake depe bahan-bahan yang luar biasa le. Kalau Utu katu nya depe perasaan, nya deng cinta mo masa rasa. Orang bilang, "Duh, tawar no, biar so tambah garam, rasa bagimana sto?" Atau jasa talebe garang. Iyo to. Kadang-kadang, aduh, ngana, kalau di rumah dah ini, dong bilang, "Aduh, ngana do so talebe garang." kase ator ke sana bae-bae. Biasa kan bagitu to, tu ja apa. Padahal torang cuma tau makang. Tau makang. Kong kalau barang orang da pesan 10 porsi, nah, barasa-barasa terus kita le so sama deng da makang 10 porsi. So kanyang deng barasa. Iya. Selamat pagi katu samua, iya, kang. Terus bacarita le ulang. Yang ada babadengar di SPBU, SPBU, lang sementara baantre solar, selamat pagi. Di pelabuhan, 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 di bandara-bandara, terminal. Apalagi kalau khusus di pelabuhan sana, kang, di bandara cuaca ekstrim, samua penuh, di darat le bagitu, iya, Utu. Di laut juga. Di laut le bagitu. Di kapal-kapal. Pokoknya cuaca ekstrim tetap berhati-hati. Iya, memang katu tu apa, Utu pe tamang itu le bilang, memang tu kalau dari Manado kita tu hari memang aman. Cuma kadang-kadang juga ya ja baangin di tengah-tengah laut. So musti hati-hati. Ih, Utu pikiran ada tenang-tenang bagini pagi-pagi, rile rupa kalamaring to. Iya, iya. Pagi-pagi sementara dudu-dudu, ih, kurang kage so gelap, so baangin. So baangin. So baangin, so baujang. So itu no musti katu dorang bilang hati-hati. Hati-hati. Sama to, torang so nya dapat prediksi ni cuaca ini. Iyo. Jadi kadang-kadang juga aman-aman kurang kage datang ya. Namanya katu cuaca. Iyo. Iyo, to torang nya dapat Mar honor dapat prediksi to. Aduh. Selamat pagi. Selamat pagi, torang pe pemerintah, pemerintah yang ada di pusat, torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, para Kabinet Merah Putih, anggota dewan juga, selamat pagi. Torang pe pemerintah daerah, khususnya daerah Sulawesi Utara. Ada torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Selamat pagi juga. Selamat pagi. Yang sementara ada iko Porprov. Porprov. So pembukaan to. Sabantar depe pembukaan. Sabantar depe. Mar ada pertandingan, ada cabang-cabang olahraga yang so mulai. Jadi katu Utu semangat jo. Iya. Selamat pagi, tetap semangat. Semangat. Yang mau depe atlet, depe pengurus, depe panitia, to. Iya. Jaga depe kesehatan dorang. Jaga depe stamina, jaga depe fisik supaya katu depe pas depe hari pertandingan, torang pe badan juga ada sehat, ada fit skam. Deng mudah-mudahan itu kontingen-kontingen yang ada datang di Kota Manado, mau dari Bitung, dari mana pun itu yang ada di Sulawesi Utara, kang, terutama untuk depe coach-coach. Nah, perhatikan itu atlet-atlet katu, dorang terutama dorang pe kesehatan, dorang pe makanan itu terpenting karena dorang mau bertanding katu. Betul. Pantas kote kalamari Utu ada pigi di satu tampa perbelanjaan, Utu da lia ada tulis-tulis atas daerah sini, daerah sini, Utu bilang, oh, bilang pa maitua, ini pengikut Porprov ini. Porprov, iya. Daripada dorang mo apa, daripada dorang mo cuma ada santai-santai, bae dorang datang bawa cuci mata kemari sini. Iyo, itu kok habis bertanding to. Iyo. Mar tetap ada dorang pe jam pulang. Nah, betul. Tetap semangat jo samua, selamat bertanding. Iyo, torang pe bapak ibu camat yang ada di kecamatan. Oh, iyo, kote. Torang pe bapak ibu lurah, iyo, kuntua, pala, maweteng, ketling, samua pokoknya. Oma, opa. Lansia, lansia. Iyo, om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade samua, selamat pagi. Torang pe bapak-bapak TNI, Polri, Utu jangan lupa, selamat pagi. Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian Negara. Iya, selamat pagi. Selamat pagi jo samua. Guru-guru, dosen-dosen, apa, dokter-dokter, nurse, deng perawat juga. Selamat pagi. Selamat pagi. Semoga samua ada sehat. Sehat-sehat. Jadi memang katu. Ya, pa Utu so kore-kore idong le ini dia. Berarti ada tanda-tanda kehidupan ini. Tadi juga Utu datang kemari, Utu pe tangan kanan ini sedikit ya bagatal. Ada. Kita kalau tangan kanan itu tu mo kaluar doi. Oh, kaluar doi. Kaluar doi. Jadi kalau tangan kiri kita, oh, ada yang mo maso doi ini dia. Nintau ini le cuma dorang bilang cuma cerita atau memang butul-butul. Mar Utu bilang, ah, biar jo ngana gatal jo terus Utu nyanda mo garo supaya memang dia. Lain kali orang bilang garo. Oh, musti garo. Ya, no. Garo kata kong ciong-ciong tangan. Ada-ada jo kan. Mar memang kata ada-ada kan kalau itu tu, itu, apa kote itu, apa dorang mo bilang tradisi, kebiasaan, toh, yang masih melekat pa masyarakat sampe sekarang ini. Betul. Dorang pe bilang tradisi, kalamaring Utu da tasingga sana. Jang lupa di Minahasa, sekarang ada beking festival Danau Tondano, Dor. Oh, iyo. Pigi ka sana bauni, aduh, rame sekalianan. Banyak sekali orang. Kalamaring pas Utu kira ada orang sewa, Utu pe bendi, ada beking bendi hias. Oh. Di Taman God Bless di situ, di muka kantor Bupati Minahasa. Dinas Pariwisata ada beking. Dinas Pariwisata ada beking. Aduh, mantap itu, no. Bagus katu itu. Biasa kok Utu pe sudara pe bendi yang dorang ja apa. Kok ini Utu? Tahun-tahun lalu ada iko dang Gama, ade Gama pe bendi biasa. Aduh, de pe hiasan. Biasa di situ jana itu pejabat. Tetap dapa juara, dapa hadiah to? Oh, ada dorang penilaian-penilaian. Deng de pe acara-acara banyak sekali. Jadi katu mar jo torang apa, torang sukseskan ini Festival Danau Tondano. Dan Danau Tondano memang, Musti torang musti ini ulang kwa itu, Utu, apa kote, yang tempat-tempat pariwisata yang terkenal. Itu kan sampe ada de pe lagu dulu. Iya. So dulu-dulu sekali kan itu ada de pe lagu Danau Tondano. Nah, itu ciri khas salah satu Sulawesi Utara. Danau Tondano, Bunaken. Iyo, to yang terkenal. Dan sebelum ada tempat-tempat pariwisata sekarang ini dia yang begitu banyak. Nah, makanya katu dari apa, Festival Danau Tondano ini banyak kegiatan-kegiatan, misalnya apa, daerah-daerah, khususnya Minahasa, apa dorang pe ciri khas di situ. Cuma katu memang musti itu torang jaga torang pe keindahan, keindahan Danau Tondano. Mar jangan nanti ada festival komang Danau Tondano kong mo se bersih dang tu danau tu itu dari eceng gondok. Itu hari kan tu eceng gondok so dapa tako. Iyo to. So mo tatutu tu, so nya dapa lia aer. Ah, so dapa lia eceng gondok samua. Eceng gondok sasaja. Iyo. Jadi tu eceng gondok itu kok di atas aer. Jadi dia kalau angin ka barat, dia iko ka barat. Dia menyebar kang itu. Mar memang katu bukang, memang so dari tu, so lama dang tu eceng gondok dorang so mulai ja angka-angka, bikin bersih. Biasa kalau di kuala-kuala itu so penuh eceng gondok, mar ini so nyanda. Cuma iyo, katu supaya kan dapa lia enak dang, tenang, dapa lia laeng kwa kang danau Tondano dudu-dudu, apalagi de pe sejuk dinging-dinging bagitu kang. Iyo, jadi kalamaring Utu basingga sana, kong dapa bacerita no masyarakat, bagini kwa, lantaran torang masyarakat kata masih butuh hiburan. Iyo. Masih hiburan, salah satu hiburan ini, biar cuma dang ada bolia kamari tu bendi-bendi hias. Iyo. Mar dorang katu ada dong bilang ada torang pe hiburan. Ih, seni katu itu, Utu. So seni. Daripada bapikir-pikir ekstrim le, Utu, iyo to. Lebe bae bapikir yang kreativitas, kreatif apa yang tu boleh mo bekeng. Jangan nanti lantaran so nyanda ada pekerjaan atau mungkin so kurang talalu banya dudu-dudu, so lantaran stres nyanda ada de pe hiburan, kurang kage tu pikiran-pikiran ekstrim so timbul ka sana. Apalagi pa anak-anak muda. Ah, betul. Sama deng tu apa, di Manado juga kan banyak sekarang, banyak tu tampa-tampa kuliner, apalagi so malam. Iyo, iyo. Malam tampa-tampa bajual. Bagitu juga di tampa-tampa laeng, Utu lia di Bola Mangondo. Sudah, so mulai ada, so mulai ada tu tampa nongkrong, tampa nongkrong anak muda. Tampa nongkrong. Iyo, di Tondano juga so dorang bilang, "Oh, ma Tondano baombong," dorang juga bilang, "Oh, di situ no." So, cuma musti jaga katu de pe keamanan. Tu keamanan. Jangan le sabantar, justru bagitu, kang. Iya. Jadi tampa cari tamang sebenarnya. Betul. Tampa torang boleh apa, tukar, tampa tukar pikiran. Iyo, basantai-santai. Kalau misalnya ada masalah, misalnya kalau ada persoalan, biasa kan anak-anak muda sekarang toh, dorang pe apa, torang kwa, torang pe cara bapikir deng dorang sekarang kwa so beda, beda zaman, kang, tu. Beda zaman. Ada yang mungkin, "Eh, bacarita ini, ini." Eh, sudah jo, jangan bapikiran bagitu. Artinya, supaya katu atau ndak bekeng di hal-hal yang bermanfaat. Rupa Porprov sekarang sementara ada Porprov. Ah, olahraga apa? Salurkan ngana pe hobi di olahraga. Salurkan tu hobi. Ada mo kesenian, apa yang nyanda ada di Sulawesi Utara. Salurkan tu, daripada mo bapikir-bapikir ekstrim. Betul. Memang katu pemikiran dulu deng sekarang beda sekali. Kalau dulu kan orang bilang, "Oh, papa kok da lahir kau ke zaman batu, torang so zaman komputer." Papa dulu masih batulis di papan tulis, torang so di laptop. Di laptop. Ya, papa dulu masih bahapus deng penghapus, torang kurang ja hapus bagini, so nyanda ja pake penghapus. So nyanda penghapus. Dulu papa batulis di batu, mare batulis musti langsung hapus, jadi langsung tatinggal. Mar torang juga katu nya persalahkan pa dorang. Nya persalahkan, karena katu memang perkembangan zaman. Perkembangan zaman. Cuma memang juga katu musti memang selalu ada pengawasan dari orang tua, kang. Betul itu. Dari kalau ada apa-apa kamari, mo batanggung jawab itu sapa kalau bukan orang tua? Apalagi dia masih di bawah umur. Bawah umur. Jadi mungkin ada so terjebak dengan kenakalan-kenakalan. Iyo, tu banyak. Sama deng tadi jo, masih pagi. Di bawah sini. Iyo, kita ada bekeng-bekeng di, kita di kantin, Utu. Oh, kita di kantin, kita deng Tanta Rosa so kurang ja baku balas. Utu bilang, so ja baku balas, aduh. Buka main. Masih pagi-pagi, masih pengaruh malam. Pengaruh malam. So ada yang bakuku-bakuku. Iyo, do, eh. Tahu jo, Utu penasaran tu. Sapa kang tu pala di bawah situ? Aduh, Utu bilang, ada lia ka sana memang masih tu, masih dorang bilang masih anak muda. Itu toh. Duh, dapa dengar jelas skali kita, asik kita di dalam, Utu. Kiapa le so ba? Oh, kita pikir bagini, masih pagi dorang ada tes suara itu sto. Ada tes suara. Masih tinggi atau nyanda dorang pe suara itu. Iyo. Jadi kalau karena kurang so nyanda dapa talalu dapa dengar di luar, di dalam rumah. Iya. Jadi dia tes di luar rumah. Ternyata kote masih tinggi. Dapa dengar sampe sini. So itu, Utu bilang, ada iko bintang vokalia dia. Aduh, Utu bilang, aduh, sisa-sisa malam. Itu no tu pikiran-pikiran ekstrim itu yang torang nintau, terkadang tabawa situasi, tabawa keadaan. To rupa tadi, baru tadi pagi ada tasisa malam sto, dia tabawa no sampe tadi da mas tujuh oktav nyanda ta pe suara. Itulah gara-gara itu ke dia berpikiran ekstrim, kong tabawa dengan mungkin dia minuman keras. Itu no. Kong juga ya, so baru, ya, so tasambung. Kita deng Tanta Ros tadi, diki baku-baku manyao, torang-torang dua yang baku manyao. Iyo. Ya, Utu bae, Utu da lewat situ tadi, ya, Utu, ya, rupa aman, nanti so di atas sini, baru tu dengar kemari tu. Kong kita bilang bagini, aduh, bagus ka sana sementara ada tes suara bagitu. Kong kamari tu kan apa, tu, apa, petugas ada lewat, atau polisi ada lewat, atau kok benar pala, kang, minimal, kiapa le ini dia masih pagi-pagi le, kang? So tes suara. Nah, itu tu bagitu-bagitu, coba mari torang itu, apalagi untuk generasi-generasi muda sekarang, daripada nyanda ada aktivitas laeng kalau so pulang sekolah. Nah, lebih katu nda di hari Sabtu Minggu kan dorang libur, Utu, apalagi hari Jumat kan dorang weekend, dari Jumat itu so weekend. Nah, apa salahnya itu menyalurkan torang pe bakat di olahraga, di kesenian, apa kwa kong nyanda sekarang? Utu mo lebe bae Utu ba konten kreator. Daripada Utu bapikiran ekstrim rupa tadi pagi itu dia. Lebe bae Utu bajadi konten kreator, ada pemasukan, followers banyak, pemasukan Utu dapa cuan. Memang katu kreativitas, memang banyak juga ada, tapi ada juga katu yang ya mungkin lantaran dia, apa, dia pe pemikiran ya cuma ada katu dong bilang ngana do pe pemikiran pe pendek skali. Nah itu, iyo, iyo, iyo. Ya, jadi ngana coba ngana pe pemikiran diperpanjang sadiki supaya ngana ada kreativitas, ada ngana ada inovasi sadiki. Iyo. Toh, itu kan ngana bisa berhasil menghasilkan pemasukan atau apa. Iyo, apalagi ada bakat-bakat misalnya dia suka ba edit-edit di komputer, bikin misalnya animasi-animasi. Iyo. Banyak sekali. Itu depe kreativitas itu kan boleh kayak biar cuma sadiki-sadiki, kita ngana kok boleh mo bikin undangan. Nah, dari undangan kacili-kacili bagitu, kage so basar, so berkembang dang itu usaha. Daripada tu pikiran-pikiran kita le tadi kage tadi pagi itu. Aduh, pikiran dia so bapikir apa le komang ini pagi-pagi. Ada masalah apa dia ini dia? Kita ada bekeng-bekeng tugas, so 15 menit nyanda jadi-jadi. Kong dapa dengar dia ada bates suara tadi itu, kita riki bacarita sandiri, tadi riki bacarita deng gas. Kiapa dia? So itu, mar katu nyanda samua torang pe generasi muda ini berpikiran yang ekstrim, nyanda samua. Memang katu cuma ada sebagian, tapi sebagian kecil pasti ada yang suka bapikir bagitu. Tadi pengaruh cuaca, so. Iyo, pengaruh cuaca yang masih tadi masih bapokapok, masih bamendung-mendung. Atau dia masih ada kena ombong tadi malam. Tadi malam, iyo, maso dingin. Maso dingin. Itu salah satu juga yang berpikiran ekstrim. Rupa cocok, kang. Utu bilang, "Eh, kiapa ini?" Utu da lia-lia tu ikang da sementara berenang ke sana kemari. Iyo, iyo, iyo. Aduh, so, aduh, apa lagi ini? Mar ya so bagitu, so bagitu. Kehidupan manusia. Iya. Samua torang ada depe apa, ada depe masalah. Ada depe tiap-tiap. Mas, orang bilang masing-masing ada depe tiap-tiap. Jadi ya tersemua katu, jangan lia-lia, oh, dia senang-senang kong dia nyanda ada pikiran-pikiran. Oh, jang salah tu. Masih ada. Justru tu orang banya tatawa itu, le, itu dorang, iyo katu, musti banya tatawa, ada doi deng nyanda doi, itu musti gembira. Dari kalau nyanda depe doi kong Utu murung-murung, orang so mo kantara. So itu. Aduh, so murung-murung dia ini dia. Sudah dia ini. So nyanda ada doi, mar jangan kang kalau ada doi. So mo cera-cera, mar ada lengkali tabubale. Supaya mungkin ini, mungkin ada lengkali oma opa, to, dorang pe cucu-cucu, to. Dorang pe cucu-cucu mo minta doi. Jadi biar ada doi, oma deng opa murung-murung jo. Alah, oma deng opa nyanda ada doi sana sudah jo minta doi. Padahal ada. So, sama deng kalau dulu batunangan to, batunangan, oh, biar jo torang apa, hidup bersama, biar satu piring makan berdua. Iyo to, walaupun torang ini cuma mo makan apa, iyo, serta ngana kira serta kaweng kemari, satu piring berdua. Ambe masing-masing. Masing-masing jo. Biar jo makang dabu-dabu, yang depe ayang, ayang bakar. Ayam kampung. Ada tu bagitu tu, mar ya sekarang ya, apa, samua tetap. Ada juga yang dia bilang begini, "Biar jo apa yang penting, biar nyanda ada doi, yang penting sehat-sehat." Iyo. Samua kesehatan juga, kesehatan juga perlu doi. Makan makanan bergizi katu tu. Iyo, to, supaya ada asupan bergizi. Nah, torang bacarita ini rupa torang pe tadi untuk generasi muda ini. Kalau kita mo pikir-pikir ini dia, ada ini pikiran-pikiran ekstrim ini menuju ke kenakalan remaja. Kenakalan remaja. Kenakalan remaja. Nah, banyak, bukan mo bilang apa, memang untuk kenakalan remaja sekarang depe tingkat. Tingkat kenakalan remaja itu bertambah. Untuk depe bukti, banyak sekali di rumah tahanan, rumah tahanan yang di bawah umur itu, Utu, banyak, Utu. Ah, banyak sekarang kan dorang, apalagi kalau torang mo pi lia-lia, oh, kasus ini, kasus itu, kenakalan, kenakalan. Kenakalan sekarang ko Utu lia, ada juga yang disebabkan Ekstrim no, Utu, le. Betul, bukan. Dorang pe pemikiran. Iyo, ekstrim. Biking tako dang. Artinya, kalau dulu so, kalau mo bakalae ini dulu, kalau mo bakalae, mari jo torang tangan deng tangan. Iyo, iyo. Mo bangka bengko-bongko. Iyo, abis itu, abis itu so mo kompres jo apa. Apa, baku reken bangka. Iyo, baku reken bangka. Ngana berapa ngana pe bangka? Mar sekarang so beda. Mar sekarang, aduh, bahaya. Ekstrim. Karena itu kan salah satu juga tugas tanggung jawab dari pemerintah itu, aparat, kang, aparat keamanan, masyarakat, semua bertanggung jawab dalam hal ini, Utu. Jadi samua ini kan tuh jangan langsung, "Oh, ngana kok musti bertanggung jawab." Torang jangan saling apa, baku biking salah. Jadi samua ini tanggung jawab, tanggung jawab samua. Bersama. Kadang-kadang kan torang melihat, oh, di apa, so viral kote di kampung ini, kampung ini bakalae. Samua anak-anak muda, masih remaja. Masih remaja lagi. Ini no salah satu kenakalan-kenakalan remaja. Jangan sampe Utu, apalagi mo bapikir dorang jaga bekeng itu, apa? Pana-pana wire. Aduh, jangan, jangan, jangan. Itu komang so itu pemikiran so ekstrim sekali itu dia. Apalagi mo sampe menggunakan itu dia, aduh, jangan. Iyo, makanya itu sampe kalau torang so babeking bagitu, berarti torang ada rencana sesuatu. Iyo. Itu no, kalau memang kok masyarakat saling apa, kalau umpamanya ada anak-anak, ada sekelompok remaja yang da babeking itu, lapor. Iyo to, supaya torang juga menghindar dari itu, supaya tidak terjadi kenakalan-kenakalan remaja, perkelahian. Ada efek jera, ada efek jera for anak-anak yang memang sampe begitu dang yang terlibat dengan hal-hal yang nyanda bagus, ada efek jera. Supaya beso-beso dorang nyanda bekeng. Mar ada lelengka-lelengka katu, Utu, memang kalau bilang, ih, so kase orang, dorang pe kata kasar dang, so kase tobat dang, so kase depe efek jera, tapi to tetap ulang, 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 ulang. Nah. Banyak satu tampa to rupa dang di satu, apa, kelurahan. Iya. Aduh, so berapa kali, padahal itu petugas-petugas keamanan hampir tiap malam apa itu, bapatroli. Iya. Mar tetap abis tu patroli pe pigi, dorang datang. Dorang datang. Deng di situ juga kok dorang untuk ja tanya dorang. Dorang kote lengkali so ja baku-baku janji di medsos-medsos, apa. Oh, so baku-baku ini, kang. Eh, mari jo, ka sini, ka sini. Iya. Apalagi kalo dorang bikin grup, Iya. Nah, orang tua mo periksa tu handphone. Kalo dorang so pake pas, dorang so kunci dorang pe handphone itu dia yang cuma tahu cuma dorang. Itu. Jadi memang torang juga katu harus berhati-hati. Samua itu bertanggung jawab supaya torang ini pe daerah itu musti aman. Iyo, terutama katu begini dari dalam keluarga dulu. Iya. Kang, dari dalam keluarga. Misalnya kalau ada apa-apa dampingi itu anak-anak. Kan biasa kalau torang bauni-bauni di televisi, Iya. sekarang jarang, sekarang so jarang. Kalau di televisi ada dalam pengawasan orang tua atau dalam bimbingan orang tua toh, baumur di berapa tahun ke bawah itu di bimbingan orang tua. Ada depe kode-kode dang. Iyo, depe kode itu. Nah, di situ katu torang musti kase tahu pa anak-anak bagini, bagini. Apalagi kan sosial media, handphone. Iya. Anak-anak saja 2 tahun sekarang so tahu pegang handphone, Utu. Kadang-kadang le kok orang tua, anak-anak adik Jangan mo manangis, sudah. Kase handphone. Kase handphone jo. Iko badiam. Malas mo buju atau apa napa, kase handphone jo. Iya. Tapi secara nyanda sadar, itu juga kan handphone ini ada permainan-permainan di game-game itu. Iya. Itu memang yang sebenarnya ndak bisa for anak-anak. Karena ndak tahu di sisi lain misalnya so naik level berapa, level berapa. Nah, itu mungkin ada depe game-game yang ekstrim-ekstrim di situ yang so dorang pe, nah, kan dorang pe otak ini masih kosong, masih kosong, masih bersih dang. Ketika diisi dengan hal-hal begitu, dorang terekam, Utu. Dorang so tasimpang itu. Tasimpang. Memang katu dulu juga ada tu game-game yang ekstrim-ekstrim. Itu orang dulu ular-ular. Iyo, mar sekarang Utu lia, Utu so lia di apa, pemerintah mungkin so hapus itu atau so blokir. Iyo. Ya, jadi musti kok bagus ada memang terbatas dang, Utu, nyanda sambarang dang mo buka. Iyo, ada katu tu orang tua sama deng Utu bilang tadi. Anak-anak manangis, kase ke sana tu handphone. Ah, badiam jo dang. Aduh, coba torang dulu. Manangis dapa cubit. Dapa lebe koleto. Dorang nintau kalau orang manangis kong cubit lebe manangis, lebe keras dia. Dia bilang, "Badiam kok." Kok jaga senga sama dengan jaga kase apa, putar tu volume dang radio dang. Jaga bacuning radio dang. Badiam kok ngana dia, orang tua pe kiras tu kalau cubit so lebe, aduh, lebe kuat dia manangis. Lebe kuat. Jadi katu itu kan musti ada pengawasan. Lengkali itu misalnya ada konten-konten di dalam itu le, Utu, misalnya permain itu tadi bilang konten-konten itu lengkali dorang so pake yang baju mo menarik apa-apa. Iya. Tapi sebenarnya kalau kita jaga lia dang, anak-anak kita bilang, "Eh, nimbole jaga bermain itu. Coba kwa ganti." Ada bikin konten deng anak-anak tapi rupa so ba ekstrim dang bagitu. Nah, itu musti ada pengawasan dari orang supaya depe apa, dorang nyanda mo sampe bapikir sampe ke situ. Iya, betul. Ini sampenya terlalu jauh dang, bagaimana depe bapikir. Kalau memang kalau mo bapikir ekstrim, ya samua ini so nyanda apa, so pasti nyanda akan menuju ke torang pe bilang keamanan, so pasti nyanda, so nyanda terjamin. Memang katu bukang apa, banyak juga generasi-generasi muda sekarang so terjebak dengan itu. Iyo tu bapikir yang ekstrim-ekstrim. Iyo. Jadi kenakalan-kenakalan remaja, kenakalan-kenakalan anak muda. Ya, torang samua yang merasa bertanggung jawab. Jangan torang saling, oh, persalahkan pa dorang. Iyo, tu mungkin katu ada salah satu faktor yang dorang nyanda suka. Nyanda suka. Mar sekarang kwa, Utu, anak-anak sekarang kalau bukan lagi depe zaman, mo pukul. Iya, so nyanda. Kalau dulu torang di ujung cambuk itu ada emas. Ini di ujung cambuk ada dorang lari. Sekarang kurang ja kase-kase pengertian. Sekarang sama deng batamang itu orang tua dengan anak, sama dengan batamang. Iya. Baku curhat, tapi katu ada depe batas-batas, kang. Batas, betul. Jangan le katu so sama deng batamang, kong memang sama deng batamang skali. Ada katu depe batas-batas. Kita tu sebagai orang tua, sebagai anak ada depe batas. Cuman ada di hal-hal yang memang torang jadi sebagai seperti teman. Iyo, jangan kwa, jangan sama deng lagu, da tagor, babale bamara. Kadang-kadang ja bagitu. Bagitu. Deng kalau misalnya di sekolah bagitu, jangan sampe ada yang bullying-bullying bagitu. Ah, betul. Itu juga lengkali berpengaruh. Berpengaruh sekali. Jangan, supaya katu Akhirnya kang ngoni ada yang bully pa dia, kadang-kadang dia dia itu lemah. Iyo. Mar dia pe so bapikir laeng. Bapikir laeng itu. Jadi sekarang torang pe topik tentang Oh, iyo, kang. Tentang kenakalan remaja, bagaimana mengatasi. Iya, tuh. Dorang pe pemikiran, dorang pe bapikir mungkin se-ekstrim. Se-ekstrim itu atau bagaimana generasi muda sekarang suka bapikir ekstrim atau bagaimana? Menurut ngoni bagaimana? Kase kemari tanggapan, kase kemari mungkin jalan kaluar atau solusi. Ada komentar-komentar. Silakan di 0821 9583 5080. Utu babaca rupa bapak guru di muka kelas. Mar banyak orang katu ja babilang, tu bilang ke sana, Palang-palang. Masih palang-palang. Orang kase yang so tua-tua, kadang-kadang so batotofore tu tangan mo batulis tu nomor telepon. Jadi kalau mo suka ba-SMS deng WA, silakan di 0821 9583 5080. Di YouTube le kang, Utu. Iya. Ah, YouTube deng Facebook juga boleh. Tentang torang pe topik ini hari, generasi muda sekarang suka bapikir ekstrim. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada kono pi kong ja kaluar-kaluar doi, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang, he, inga, lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawa. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Koko tulung jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, so tabacerita. Torang ada pembahasan bisnis Iya, 5M. Tentang berpikir ekstrim. Ini ekstrim, bukan es krim. Bukan, iyo, iya. Kalau es krim itu, Dora, itu menyegarkan. Rasa vanila, coklat. Iyo. Ah, mar torang dua ada bahas ini dia. Beda deng ekstrim deng es krim. Original. Aduh. Aduh, oke, so mo baca jo dang. So bagitu tu baca jo. Iya. Selamat pagi. Pagi, bae. Dari Pak David. Selamat pagi, Baober, Tanta Dora deng Om Utu. Ya, ini tak hanya faktor keluarga itu remaja terjerumus dari perilaku buruk kata, atau berpikir ekstrim. Kenakalan remaja itu muncul akibat buruknya hubungan dengan sekolah juga boleh, lingkungan pertemanan, dan pengaruh media sosial yang masif. Itu dari Om David. Oke, begitu. Terima kasih. Kalau katu mo bilang dari keluarga le, Utu, kita rasa itu nyanda sih. Boleh apa? Nyanda katu, apa, pendidikan terutama itu katu kan dari keluarga. Iya. Biar katu keluarga dia so, keluarga so itu pa dia didik bagus-bagus, toh. Mar dia. Cuman ketika dia pi bergaul, torang katu dia, torang orang tua katu nyanda dapa kontrol pa dorang 1 kali 24 jam. Betul. Toh. Jadi musti jaga rajin batanya ngana pi nongkrong di mana. Ngana baku bawa deng sapa? Ngana makang deng sapa? Iya. Kong ada beking apa? Ada beking apa? Lagu dangdut itu, Dor. Baca jo tu. Ini ada dari Tante Onya. Selamat pagi, Baober. Torang bicara tentang generasi muda sekarang, suka ada yang berpikir ekstrim. Memang betul juga, karena juga faktor di dalam keluarga juga menentukan. Sebab ada juga dorang kasiang kurang diperhatikan. Mama pigi, dorang belum bangun. Mama pulang kerja, dorang so tidor. Nah, itulah salah satu faktor yang menyebabkan dorang berpikir yang tidak-tidak. Oke, dari Tante Onya kata. Oke. Ah, ini di luar topik kata, ini. Ini dari Noldi Takaliuang. Takaliuang, Takaliuang. Takaliuang. Di Perum Viola. Ah, dia bilang kata Utu, maaf di luar topik, tolong kase inga akang, pada yang berkepentingan tentang tu kabel-kabel. Oh. Mo dari kabel-kabel telpon, internet-internet yang melintas di atas rumah pa dia, tolong kata ditertibkan. Bukan cuma di jalang ja melintas, di atas rumah le jaga melintas. Betul. Nah, itu karena itu kata so mengganggu sekali. Dia ada kirim foto le katu ini memang so pa depe, so maso pa depe dalam seng le, bukan di atas seng. Di bagian mana itu, Dora? Di perumahan, di perumahan Maumbi, Viola Maumbi. Oh, di Viola Maumbi. Ator akang ka sana katu. Jangan sampe dorang bilang mengganggu. Iyo, katu. Itu kalau so ta gulung, apa, ta cukur-cukur. Iyo. Iyo, tuh bahaya. So, memang katu di atas yang tada lia depe foto ini, di atas yang pa dia, so 1000 kabel di atas. Iyo, jadi kalau Pak Noldi, lapor dulu pa pemerintah setempat, bagaimana, iyo, jangan langsung berpikir ekstrim. Ekstrim sama deng Dora deng Utu tadi. Lanjut jo, Utu, ada le. Ini ada dari Arif. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Yang apa, kadang-kadang dorang berpikir ekstrim itu faktor lingkungan pergaulan yang negatif, Om Utu. Dorang usia remaja itu sangat mudah terperosok dalam hal-hal negatif lantaran ada salah satu pengaruh dari depe tamang-tamang. Begitu dari Om Arif. Yo. Dari Tanta Aulina, dia cuma bilang, "Selamat pagi semua." Selamat pagi juga, Tanta Aulina. Harapan ada sehat-sehat, kang. Pagi. Dari Pak Jokowi di Tomohon. Ya. Tapi ya, Baober, mendung tak berarti hujan. Oh, berarti mendung di sana. Sebenarnya remaja dengan pemuda jang bapikir ekstrim. Mar bapikir jo kata mo bajual-bajual ekstrim rupa ular, tikus, ekor putih, kang, dan lain sebagainya. Makase jo, kang. Itu katu, apa? Ikiang itu. Ikiang itu. Tapi itu mendatangkan cuan, Utu. Betul juga. Mo jangan terlalu ekstrim, ada katu hal-hal yang dilindungi. Ini dari Onde Onde. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ini dari pendengar setia kata di Tikala. Iya, salah satu juga penyebab banyak dia, apa, remaja yang berpikir, ya, apa, ekstrim, karena itu faktor sekolah juga boleh menjadi penyebab kenakalan remaja. Karena sekolah juga, ada juga sekolah yang kurang perhatian. Tekanan-tekanan datang hingga masalah dengan guru atau temang-temang sekolah. Oke, ya, salah satu juga mungkin itu ada, kan? Iya. Selamat pagi, Baober. Persoalan remaja sekarang ndak sama dengan sebelum tahun 2000, sebelum ada handphone. Karena pengaruh negatif dari handphone besar sekali. Contoh, tawuran, baku undang lewat handphone. Ah, ada Pak Utu bilang tadi, kang. Iya. Jadi orang tua harus awasi betul anak-anak. Dekati mereka dengan baik-baik. Terima kasih dari Alfa Minawero. Dari Winda. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ini yang menentukan juga faktor media sosial dan budaya populer. Konten-konten bebas mulai dari kekerasan hingga perilaku apa ini, hedon, terutama di media sosial. Iya, sama yang tadi da bilang. Itu tu tada bilang tu tadi, itu konten-konten biar anak-anak yang dorang bikin konten-konten yang lucu-lucu, tapi di situ ada depe, kita jaga lia ada depe ekstrim-ekstrim sadiki. Jadi ketika kita lia tu anak begini, "Eh, sudah, jangan, jangan, jangan. Jangan bau itu, ganti-ganti." Mar bagitu mama pigi, mami pigi le, sudah buka ulang di situ. Ini ada dari Olwin. Selamat pagi, Baober. Pagi. Bagus sekali depe topik tentang kenakalan remaja. Sebab kalau torang dengar-dengar, viral-viral itu menyebabkan dari kenakalan remaja. Di sana sini terjadi kekacauan, keributan karena ulah dari remaja. Ini juga katu, betul juga ada faktor-faktor lain, tapi juga yang sangat menentukan adalah lingkungan keluarga. Itu sangat penting dalam membentuk karakter dari remaja itu. Dari Tante Olwin. Selamat pagi. Bicara kenakalan remaja deng pemuda sekarang ini, kita harus belajar di yang lalu-lalu tahun di tahun 80-an sampe 90-an kata. Iya. Nyanda samua salah, tapi dalam pembinaan generasi muda ada dua pemilik pembinaan generasi muda di bidang apa, Binmud Kanwil Depdikbud provinsi sekarang so nyanda ada. Depe hasil banyak generasi muda yang sukses dan kurang tu kenakalan generasi muda. Usul jo kang Om Utu, Tanta Dora, kalau boleh se aktif ulang tu di bidang bina, apa, Binmud, pembinaan generasi muda sto kang. Iyo, iyo, pembinaan generasi muda no, itu yang Binmud itu, yang ada di Pembinaan generasi muda. Depdikbud dulu sto kang dorang pe. Ada le, Pak Utu? Iya, selamat pagi dari Tante Ine. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tak hanya faktor keluarga, kenakalan remaja juga muncul akibat buruknya hubungan dengan sekolah, dengan lingkungan pertemanan dan juga pengaruh media sosial. Oke, itu. Selamat pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Dari Julita Rompas, Kiniar Tondano. Tondano kata mendung. Kalau topik fenomena anak muda yang rentan terpapar paham apa, ekstremisme atau apa, radikalisme memang menjadi perhatian serius. Sebenarnya tidak semua anak muda berpikiran ekstrem. Ada beberapa hal penyebab kerentanan anak muda seperti pencarian jati diri, pengaruh media sosial, faktor sosial dan psikologis, faktor pemahaman agama, ideologi yang sempit. Pencegahan perlu dilakukan secara holistik dan melibatkan berbagai pihak. Itu jo kang, Utu. Makase. Terima kasih, Ba Ober. Aduh, kita mau minum dulu, ya. Minum dulu, ha. Kalau ngana babato, tatigo bagitu, minum HZO. Iyo, kita mau minum dulu, kan betul komang. Iya, jadi Tatigo. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober, Tanta, Om Utu deng Tanta Dora. Sehat selalu ne. Bicara tentang topik, dorang itu so nda tako pa Yang Maha Kuasa. Makanya samua nda war-war dorang jaga beking. Samua itu juga dari orang tua musti yang ja kase contoh yang nyanda bagus. Dorang iko. Kalu kase contoh yang bagus, tantu dorang juga beking yang bagus. Terima kasih dari Herdelin Bawotong. Makase. Pagi di apa, Dorut. Ah, biasa. Iya. Kalau Om Utu so tau kalau so ada sapaan Dorut bagini, kang, dari mana, kang? Sumompo. Tindakan ekstrim bukan kata cuma anak muda le, sampe orang tua. Om-om jatung dalam got karna mabo, ada togor cuma manyo, "Kiapa ngana pe got?" Kalau menurut kita katu, seandainya kalau torang samua taku Tuhan, pasti apapun torang mo bekeng yang jaha, yang ekstrim, torang pasti tako kata mo bekeng. Ini dari Dwike di Sario. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu, dari Dwike di Sario. Kenakalan remaja saat ini memang so luar biasa. Pengaruh da bapegang HP, so ada motor, jam skola do, lalu lalang ka sana kamari. Ya, itulah kenakalan remaja yang tidak lagi diawasi oleh orang tua. Dari Dwike di Sario. Memang betul, kadang-kadang juga torang kalau so dapa bli akang motor, ya, ada dong bilang, "Oh, so tasala didik." Mernya, bukan berarti, bukan berarti. Nda ada orang tua yang mo salah didik tu anak-anak. Iyo. Nah, dari sapa ini, kang? Daniel Ranotana. Om Utu, kalau mo usul kata, musti, kalau musti ada ulang tu wajib militer, supaya nda ada remaja yang pemuda yang ekstrim. Nah, itu di sekolah itu tu penataran-penataran. Rupa torang dulu penataran P4. Kalau boleh kwa, kang, lebe sadap mo dengar itu pendidikan moral Pancasila, kang. PMP dulu. PMP dulu, kang. Lebih di penekanan ada depe moral kwa di situ. Nah, kang Utu. Ini ada, kita lihat dari Meci. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu. Tetap bersyukur dalam segala hal. Lantaran da bilang, hati yang gembira adalah obat, kata. Semoga semua ada bae-bae. Dan juga jangan terlalu serius menanggapi segala sesuatu. Itu hanya akan membuatmu menderita. Hidup adalah sebuah proses. Jalani seperti air mengalir dengan pikiran yang tenang. Semoga semua makhluk hidup dipenuhi kedamaian, kesejahteraan, kesehatan, dan kegembiraan. Dari Meici, oke dang. Selamat pagi. Pagi. Dari Pak Frans di Dewan. Yo. Tabea Om Utu deng Tante Dora mo bacarita ekstrim, kase raso jo kata pa dorang tu yang beking-beking ekstrim, kase minum akang pa dorang tu es krim. Pagi Om Utu deng Tante Dora. For anak-anak remaja, marilah, anak-anak remaja, mari torang jaga torang pe pergaulan, baik di lingkungan rumah, sekolah, kerohaniawan, rohaniawan, rohanian, Kerohanian. Jaga, jangan kata ja iko-iko tu hal-hal yang rohaniawan, Utu mo ba ambe apa kang, mo ambe pengambilan sumpah, sumpah itu. Jabatan. Rohaniawan, rohanian. Jangan saling membuli, karena semua itu biasanya jadi dorang pendam buat anak-anak remaja. Iya. Kong pemerintah, orang tua, guru-guru, deng kaka-kaka pembina yang ada di organisasi kerohanian remaja Sulut, mari jo kata membangun Sulut. Itu jo kang, dari Ungke Pinokala. Ada Jenly. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, biasanya timbul pemikiran yang ekstrem. Itu salah satu contoh yang ada di Pulau Jawa sama, salah satu SMA yang depe anak da buli, dia timbul depe pemikiran ekstrem. Akhirnya dia pe pemikiran ekstrem, dia balas dorang pe ja buli pa dia. Terima kasih dari Jenly. Iyo, ada yang lagi viral itu tuh yang di sosmed. Iyo, lagi viral itu dia. Jadi, ada le pa Utu situ? Ada dari Ardiansyah. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Biasa kalau timbul kenakalan-kenakalan remaja, itu gara-gara dorang deng dorang kan sementara mencari jati diri. Ya, apalagi sekarang dipengaruhi oleh medsos. Kalau su dorang deng dorang, dorang pe tamang so bilang, "Mari jo, torang pi ka sana, ada acara ini." Padahal kote dorang mo beking tawuran. Terima kasih. Jadi orang tua musti selalu memperhatikan apa, bagaimana tingkah laku torang pe anak-anak. Dari Ardiansyah. Ada le pa Utu, pa kita belum maso ini. Oke. Nanti depe detik-detik terakhir ini dia. Pagi Om Utu deng Tante Dora. Ini cuaca kata mendung. Memang anak-anak sekarang so pande karena so pake HP, jadi torang orang tua musti lebe perhatikan torang pe anak-anak, bagitu jo kang. Yo. Semoga tim Ba Ober sehat selalu dan semangat dalam tugas. Terima kasih dari Tanta Fon di Teli. Betul sekali, Tanta Fon. Dari Oldi, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Kalau bicara tentang kenakalan anak remaja, itu bukan cuma tugas dari sekolah atau tugas dari orang tua. Itu katu samua juga tugas torang samua, termasuk juga torang pe bapak-bapak yang dari keamanan. Terima kasih dari Oldi di kampus. Oke. Jadi memang katu kalau mau bicara tentang kenakalan remaja, luas sekali, luas sekali. Depe tanggung jawab bukan cuma tanggung jawab diri sendiri, itu semua yang bertanggung jawab semua. Iya. Iyo, ketika, tapi yang paling utama itu kembalikan pa diri sendiri dan keluarga. Kalau katu memang anak-anak suka berkreativitas, dorang ada hobi yang dorang mo salurkan, kang, Utu. Itu luar biasa, deng itu katu musti ada support dari orang tua. Betul. Orang tua musti dukung, bilang, "Mak, kita kok mo latihan karate, Mak, kita kok mo iko ini, Mak, kita mo iko tinju, Mak, kita mo iko basket, Mak, kita mo iko voli." Fasilitasi, mari jo. Nah, apalagi anak-anak dari sekarang yang ada mo suka bermain sepak bola, ada dorang pe sekolah, ada klub-klub sepak bola yang dari usia-usia dini, dari U6 sampe 12, itu ada. Iya. Utu. Jadi dorang pe hobi katu, umpamanya, itu dorang pe tersalur dang. Deng kalaupun di sekolah Utu ada ekstrakurikuler, Betul. Dorang mo iko misalnya, kalamaring ada babaceta-babaceta deng Iping, dengan Anugrah, tu zaman-zaman sekolah dulu. Iya. Di tahun 90-an deng 2000, ini perbandingan Utu, kang. Iya. Ja babacarita. "Eh, ja iko apa ngana dulu sekolah?" "Oh, kita ja iko pencinta alam." Kita bilang dang, PMR dulu ada, jaga latihan voli. Mar lantaran katu so talalu banya ini da iko, terpaksa katu musti ada yang fokus akang. Itu, no? Nah, bagitu. Jadi teralihkan dang tu kesibukan. Utu kalau so banya Utu iko bagitu, Utu mo ba apa le di rumah? So itu. Sampe di rumah Utu kurang mo tidor, so lala, kurang pulang mandi, makang, makang, tidor. Tidor. Nah, ada PR, bikin PR sadiki, kurang mo tidor. Dulu, bado, ngana pe olahraga tre bagus. Kalau Utu dulu cenge-cenge. Kanikir. Kanikir. Mar memang katu nanti sabantar. Kalau ngoni so mo batanya tentang bagaimana, ada di Sulut Bicara. Ada di Sulut Bicara, kang, Utu, torang pe topik apa tu, Utu, torang pe topik? Tong pe topik tentang ekstremisme kekerasan pada remaja. Tanggung jawab siapa? Tanggung jawab siapa? Jadi sabantar di Sulut Bicara itu ada depe topik ekstremisme kekerasan pada remaja, tanggung jawab siapa? Ada depe narasumber. Depe narasumber ada Dokter Rida Hesti Ratnasari, M.Si., pemerhati HTI. HTI, kang. Ada juga AKBP Joko Dwi Harsono, S.I.K., M.Hum, selaku Kasubdit Kontra Radikal, Dit Pencegahan Densus 88 AT Polri. Deng depe host ada Hendra Asa. Oke, jadi sabantar kalau ngoni mo batanya, jangan, kadang-kadang dorang ja batanya di Baober, ya nanti jo sabantar di acara Sulut Bicara. Oke, dang. Dora dengan Utu minta maaf dulu, kang, sebelum torang dua mo pigi. Iya. Minta maaf kalau ada salah-salah kata. Iya. Nah, jangan simpang di hati. Jangan simpang di hati. Bagitu jo, kang Utu, bagitu jo, dang. Pigi jo kita, eh. Kita pe konvor da batunggu sana. Iya. Oke. Makase samua, selamat pagi. Yo, dah. Dah.